Welcome everybody. This one na live video of the one wey be say dem dey invite Mohbad wife and im mama plus im pikin. Na as you dey see for the video so, na im dem don dey carry dem go court. So this one na the arrival, both wife and family, including all Mohbad friend and im younger ones. Na all of them gather come the court today. Na so we see am, we say make we show una, make una sef dey see am. Alright, so the verdict for the court be say dem say dem wan give dem judgment according to wetin we don hear before, say dem don allow Naira Marley and Sam Larry, dem don allow dem comot for the court and even the cell wey be say dem put dem before. We are hoping that after this judgment, we will surely get back to you, everybody, concerning what they actually talk about and most of the things. This one na things wey be say person go gat to show up, make dem give them evidence, you understand? Because many people go don dey point hand for this Mohbad wife, say Mohbad go get, Mohbad wife rather, he go get many things to talk about for im husband death. And many people don, on the other hand, dem don dey talk say na the music label. And the mama sef, he don mention one or two things, say truly, truly, no be say im pikin die natural death. Say na the people wey be say e dey follow work, because the last conversation wey be say she get with im pikin, say na because of say the boy, which is Mohbad, he don tell mama say make he no put mouth for the matter, say he no want anything to happen to her. Na im make am talk say make dem no carry the matter go anywhere. So the mama don dey even dey point finger for the Marlians record, but she no get evidence. Na all these things na im make wey be say most of the court people, dem no fit work on anything wey be say e no get order. Una know say Nigerian law dey deal with more of evidence. If you get evidence, then your explanation go dey clarified. Then people go even know wetin dem go fit add and which one dem no fit remove. But moving on, as dem don know say yes, on the day of this incident, the wife of Mohbad dey there. Na im make dem invite Wunmi, wey be Mohbad wife. No be only she o, she come along with her own mama and the mother-in-law wey be Mohbad mother. Na follow our story before una go see where we upload am say na only Mohbad and all when dem carry all the family, but dem come investigate dem one after the other. Na the papa dem investigate, and we don show una for this our channel how e take be. Una welcome everybody. We dey welcome both old and returning subscriber, both returning and even the ones wey be say dem just dey come back. Na all of una we dey greet, and we dey pray say God Almighty go dey lift una up, including people wey be say una dey always dey give our video like. Na all of una we like, and even people wey be say una also dey share una thoughts for the comment section. Make I hear una thoughts, and we promise to get back to you after the whole court issue wey be say dem talk or whatever thing wey be say dem get with Wunmi, wey be Mohbad wife. So, alright, make I hear una thoughts. Una feel say dem need to actually investigate this woman wey be Wunmi so, and the mother of Light wey be Mohbad son. Recently, we don see say the issue of DNA, nobody talk about am again. We hope say na all these things na im dem go ask the woman. And we believe and hope say Mohbad go get better justice. Kindly give this video like and subscribe for more. I still remain your girl, Special New. We do like to see you on our next one. Stay tuned for more.